La 25 Nilip constituency kaparlo Lower Tarapung polling station along BJP vote kerek amei paman ponlo. Bangso amei along BJP local committee meiphu Mohen Tokbi, chunbang Prodip Terang pensi mei chehemphu ponlo. Lapen Lower Tarapung PS along APHLC VP Olive Teron, NMUC pen Rajiv Taro sitame BJP atum along chepa-okdunlo. Bangso amei along Nilip Mondol Palak Ramsing Kro sitame chetongdun lapen BJP klembangphu klembangphi atum sitame chetongdun lapen rong asar Samson Taro lapen Wesley Hanse sitame chetongdun. Lapen pining MP election ahut ke Lower Tarapung polling station along ke BJP kehai pon angthek dotanglo pusi pherangke aphan nangpachinidun. Tangte pherangke athengno kaningje alamthe le angton pen arju-iklonang. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong, TV9 News. Nelimen lake Wesley Hanse. Non dak Lower Tarapung along local committee vice president pusi non neli klembom. Pini kaprek kaprek APHLC pen dak lo kaprek kaprek ar party atum nangchepa-okdun do, bang ko-an aphai nangchepa-okdun lo? Ahokpet alam abangke lason helo, je pini ladak nelitum mass joining program nelitum Lower Tarapung along nelitum ongdung arni pen nelitum labangso kejoinji pu nelitum arji keding pen alanglitum pen nelitum aphan abirta nangpalilo bonsitame nelitum kedam kevang avarsai kavedet pen ajok lapen botor keheno dak pen ajok nelitum Chokihola along sitame nelitum dun thekthedetlo. Anparta me ako Bokajan along, Hanjanglangso along labangso mass joining program dolo bonsitame nelitum la kedam kevang avarsai kavedet pen ajok nelitum chetong thekthedetlo. Lasi pini abangke dak nelitum Lower Tarapung PS along chot sitame nelitum alanglitum aphan nelitum dengpon longlo. Tangte ladak kedamtang apor abangke independent mate Kherki atum si second position angdunjo. Dak throksi ni an avelo ke. Dei, tangte penang ke, chuning ateng lead unji ma un-e? Ahokpet alam abangke lasonlo, je kedamtang apor abangke ahokpet alamlo, dak nelitum along kadokave voters abangke nelitum along 600 ne, 600 ra chitim ne nelitum along do. Labangso angbong pen nelitum BJP atum pak throksi ne pen leading lo. Anparta me la opposition mate independent kedamtang apor abangke la NMUC pu labangso asong alanglitum sitame second position anke dak nelitum along labangso PS along nangdunlo. Bonsitame pining at abangke lasonlo, ining kethe dolo. Alanglitum chuning laso NMUC pu labangso asong, independent asong pen second position nangdun atum an sitame pining abangke nelitum labangso Lower Tarapung along BJP local committee along alanglitum kevang pen ongdung alanglitum abidi sore pen nanglok lapen alanglitum jakong horang la kadokave sitame alanglitum nangcherap nangchitodun pu pu pen pining la local Lower Tarapung along nangchepa-okdun pen nelitum ining kethe ke lalo BJP abangke solid mane 70% abangke nelitum Lower along longji pusi ining kethe dam dolo. Tangte kopipi atum pensi dak kevanglo non? Ladak kevang abangke non ahokpet kachini dam abangke lalo APHLC pen vanglo. Anparke Congress pen abangke avebom. Lasi ASDC pen sitame ave. Lasi bisikoi APHLC pen hala NMUC. Alanglitum pensi pini nelitum along nangchepa-okdunlo BJP along.